Cek, cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiul Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa ila hadrati jami'i masyayikhina wa asatidina wa musannifil kutub allati sawfa naqra'uh ila hadrati muassisi Jama'iyah Nahdlatul Ulama wa ila hadrati muassisi Masjid Al-Hikmah lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala al-musannifu nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kawula mulyakaken sedanten panitia, sedanten takmir Masjid Al-Hikmah, ingkang kawula mulyakaken para bapak, para ibu, para rawuh pengaosan rutin mingguan Masjid Al-Hikmah. Sepindah monggo kula panjenengan sedaya maos puji alhamdulillah syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Inggih punapa kula panjenengan sedaya saged makempal dipun takdiraken saben dinten Ahad enjing kula panjenengan sedaya makempal ing dalem Masjid Al-Hikmah amargi ngrawuhi majelis ilmu. Ingkang kalih sholawat saha salam mugia tansah kaunjuk dumateng ngarsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kula panjenengan sedaya inggih menika arupi agama Islam. Ingkang ketiga tetep kula panjenengan sedaya maos puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah inggih menika dipun takdiraken dalam aktivitas kita hidup di dunia ini, kita meluangkan, kita ditakdirkan oleh Gusti Allah meluangkan waktu, meluangkan sedikit dari waktu kita hidup di dunia untuk beribadah dalam bentuk sinau, dalam bentuk mendatangi majelis taklim. Suka atau tidak, kita menghadiri majelis taklim menika insya Allah dipun golong, dipun catet bentuk ibadah, insya Allah manfaat dumateng kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken pengaosan Ahad Legi kemarin tentang bagaimana kita dalam berumah tangga, dalam menjalani takdir kita, dalam menjalani kehidupan kita di dunia secara maksimal, secara akhlak tingkah laku ingkang dipun ridhoi dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Musannif kitab dawuh, wa man sabarat ala su'i khuluqi zaujiha atahallahu minal ajri mithla sawabi Asiyah. Sinten kemawon istri-istri rakyat engkang kurun sabar dumateng akhlak napa kelakuan suami, dados menawi ningali perkawis-perkawis ingkang boten nyecekaken ten ati, perkawise pasangan kita, entah itu suami atau istri, siapa saja yang bisa sabar dengan tingkah laku suaminya, insya Allah dipun sukani ganjaran Gusti Allah sebagaimana ganjaran Dewi Asiyah. Pangapunten Bapak Ibu kula tanglet, Dewi Asiyah niku sinten? Dewi Asiyah. Dewi Asiyah inggih menika rayatipun Fir'aun. Tuh, saelek-eleke menungso niku lagi Fir'aun, menungso kok ngaku pangeran, menungso kok ngaku Tuhan.
Wong menungso nggih sami kali kula panjenengan sedaya, nggih maem, nggih sare, nggih ten jeding, nggih ten WC, kok iso-isoke ngaku Tuhan. Dan niku lak saelek-eleke menungso, wong iblis, jin, setan niku mboten nate kok ngaku Tuhan. Iblis, napa niku? Iblis niku dikeluarkan dari surga gara-gara mboten purun derek perintahe Gusti Allah, hormaten Nabi Adam. Niku lho sampun didoaken saking surga. Mboten sampai ngaku Tuhan iblis niku. Tetapi Fir'aun menungso niku ngaku Tuhan. Lho niki lak saelek-eleke menungso. Tapi ndilalah saelek-eleke menungso niku gadah rakyat, gadah istri yang solihah ingkang paring asma Dewi Asiyah. Lho pripun ceritane Dewi Asiyah niku kok saged menjadi istri yang solihah? Cerita sing ngeten. Dados setelah Nabi Musa adu tongkat, Nabi Musa niku kan merubah tongkat menjadi ular nggih. Lah, Nabi Musa niku ketika sowan ten Fir'aun ditantang, Nabi Musa lek pancen sampean Rasulullah, lek pancen sampean utusane Gusti Allah, coba dudono aku mukjizat. Kemudian Nabi Musa niku melemparkan tongkat menjadi ular besar. Fir'aun niku guyu, halah gur ngono tok ta Nabi Musa, lek kaya ngono aku duwe dukun-dukun iki ya iso kabeh. Akhire Fir'aun niku ngutus dukun-dukune, dukun-dukunku, anak buahku, coba ikuti run. Akhire dukun-dukune Nabi Musa niku melemparkan tongkat. Nggih sami Bu, Bapak dados ular niku sami. Nabi Musa melempar tongkat menjadi ular, begitu juga dukun-dukune Fir'aun melempar tongkat menjadi ular. Tapi niku ulare ular alit. Ulare Nabi Musa niku ular ageng, ulare dukun-dukune Fir'aun niku ula alit. Selanjutnya ceritanya, ulane niku gelet Bapak Ibu. Di akhir cerita, ular Nabi Musa memakan ulare dukun-dukun. Hal tersebut menunjukkan bahwasanya ular Nabi Musa lebih kuat daripada sihir dukun-dukun. Akhirnya dukun-dukun niku Bu, dukun-dukun Fir'aun niku langsung sujud, langsung tunduk ke Nabi Musa sambil berbilang, amanna bi Rabbi Musa. Wahai Nabi Musa, saya beriman kepada Tuhanmu karena saya tahu engkau merubah ular seperti itu pasti datangnya dari Tuhan pencipta alam semesta. Fir'aun niku Bu duka, Fir'aun niku muring-muring. Loh, dukun-dukunku, kamu itu gak tak perintah, kok wis langsung tunduk neng Musa, tanpa perintahku kamu kok langsung percaya Nabi Musa. Oh tak siksa kon. Akhirnya dukun-dukunin Nabi Musa itu dalam kondisi sudah Islam disalib Bapak Ibu, disalib, dipotong tubuh-tubuhnya. Ke zaman riyen nggih ngoten niku Bu, masih barbar, masih napa istilahnya niku sadis dihukum. Dukun-dukune niku pun melebet Islam, kemudian disalib oleh Fir'aun, kemudian dibunuh, meninggal dalam keadaan Islam. Nah, nyambung lagi ke ceritane Dewi Asiyah. Dewi Asiyah gini ningali Bu, Bapak Ibu, ningali kejadian waktu mukjizat Nabi Musa tersebut. Dewi Asiyah angsal hidayah saking Gusti Allah, akhirnya nderek melebet Islam. Duka malih Fir'aun, lha iki dukun-dukunku, kaki tanganku masuk Islam, khianat ing aku. Gak terima dukun-dukunku. Bojoku pisan kok yo mlebu Islam. Muring-muring Bu, mangkel. Jenenge raja sing sadis, jenenge raja sing ngawur. Fir'aun niku Bu ngawur. Akhirnya istrinya itu ditaleni, tangan kanan kiri disukani batu berat, kakinya disukani batu berat. Di PP Bu ten oro-oro Bu. Kados senes berjemur ten pantai mboten. Nggih ten panas-panasan ngeten dikasih pemberat tangan dan kakinya. Dikengken balik malih, dikengken percaya kalau Fir'aun itu Tuhan. Gak.
Tuhanku adalah Tuhan Nabi Musa, bukan kamu suamiku, bukan kamu Fir'aun Tuhanku. Tuhanku adalah Tuhannya Nabi Musa, inggih menika Gusti Allah. Kemudian ketika Fir'aun pulang dalam kondisi terikat di padang pasir, panas padang pasir niku Bu. Kemudian malaikat itu membawa awan untuk menutupi panasnya Dewi Asia. Sembari disiksa ngoten niku Bapak Ibu, donga Dewi Asia, ya Tuhan, semoga Engkau membuatkan aku rumah yang indah di surga. Donga ngoten. Akhirnya jenenge tiyang sekarat nggih Bapak Ibu, sekarat. Dilihatkan oleh Gusti Allah, Dewi Asia niku melihat sudah dibangunkan istana dari Jamrud di surga. Nah, tiang niku lek ningali keindahan, kadang-kadang kan mboten keraos nggih. Moro-moro perasaannya itu ke situ aja. Cobi jenengan menawi ningali barang sing jenengan sukani. Jenengan seneng barang ngoten niku nggih, jenengan tingali ngoten niku. Kadang-kadang kan perasaannya fokus ten mriki nggih Bu nggih. Mboten peduli diitik-itik, mboten peduli sakit-sakit, kan fokusnya ten mriki nggih Bu nggih. Begitu juga Dewi Asia. Ketika sekarat di PP ngeten iki sudah dilihatkan keindahan surga, sudah dilihatkan, sudah dibangunkan istana dari Jamrud di surga. Fokusnya niku ten penglihatane Dewi Asia. Akhirnya tanpa sadar nyawanya dicabut oleh Gusti Allah, langsung jalan tol menuju ke surga. Ceriosin Nabi Asia ngoten. Nah, kesimpulannya seorang istri yang sabar, yang ikhlas, ningali tingkah laku suaminya yang kurang cocok di hati, yang kurang mengenakkan di hati, pun muring-muring Bapak Ibu. Tetap kewajiban kita sebagai pasangan niku nuturi, Pak pun ngonten Pak, niku salah. Pak, ayo Pak wayahe sembayang. Pak sampean dinten iki dereng ngaji, ayo bareng kula ngaji. Sabar Bu. Muring-muring nggih lumrah nggih Bu nggih, muring-muring mangkel niku alami sedanten manusia nggih enggak ada sifat ngonten. Cuma jangan sampai amarah kita, jangan sampai mangkel kita menguasai diri kita kemudian meluap dengan luapan yang amburadul yang ngawur. Bla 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 kamu gini-gini pun ngonten. Awalnya adalah ketika kita kurang pas hati kita marah, hati kita mangkel. Yang pertama adalah istighfar dulu, astagfirullahaladzim. Didem-dem rien, kersane kita tidak dikuasai oleh emosi, kersane kita tidak dikuasai oleh mangkel. Pertama astagfirullahaladzim, paringi sabar Gusti, kali batin mawon pun dituduh-tuduh. Cobong bayi anak wedok pun ngonten, astagfirullahaladzim Pak pun ngonten, Pak ayo sembayang, Pak ayo ngaji. Yang pertama adalah sabar dulu. Sinten kemawon sing purun sabar, insya Allah angsal ganjaran sebagaimana ganjarane Dewi Asia. Selanjutnya, dawuh Said Habib Abdullah Al-Haddad niku inggih menika ingkang gadah thariqah terkenal di dunia. Dawuh ngonten. Ar-rajulu al-kamil, manusia yang sempurna, huwallazi yusamihu fi hukukihi wala yusamihu fi hukukillahi ta'ala. Orang yang sempurna, baik laki-laki maupun perempuan, yang sempurna adalah orang tersebut ketika memperhatikan hak-hak Gusti Allah, yang hak-hak tersebut melebihi atau mengalahi hak-hak pribadi. Orang yang sempurna dalam hal beribadah adalah orang yang mengutamakan ibadahnya dan mengesampingkan urusan pribadinya. Contohnya pripun? Wayahe istirahat. Kita kan leye-leye kadang ningali HP, kadang tasik maem, kadang tasik istirahat. Kok masjid Allahu Akbar, wayahe sembayang. Satu sisi ada panggilan untuk beribadah, satu sisi kita juga butuh istirahat, satu sisi kita seneng HP-an. Nah, orang yang sempurna, orang yang paling baik adalah orang yang mengutamakan ibadahnya, batin.
Oh iya, aku wayahe sembayang. Sembayang diluk tok ae lho paling cuma 5 menit, paling banter paling suwi 10 menit. Tak sembayang diluk ae mari ngono tak istirahat maneh. Nah, itu adalah orang yang sempurna karena mengutamakan ibadah. Dina iki aku wayahe ngaji, aku gurung ngaji, gurung demi Al-Qur'an blas padahal aku pegel. Tak ngaji ae, kewajibanku sebagai umat Islam. Ngaji-ngaji sak ain, sak lembar, sak rukuk, mari ngono istirahat malih monggo. Wong jenenge kita hidup di dunia nggih, aktivitas dunia kita nggih tetap jalan nggih Bu nggih, tapi pun supe kewajiban kita sebagai umat Islam, sebagai hamba Allah adalah beribadah. Itu yang nomor 1 dan itu adalah hal-hal yang paling penting bagi kita. Benjing-benjing kita rasakan waktu di akhirat. Hadis mengatakan seperti ini. 2 rakaat subuh, 2 rakaat yang kita lakukan sebelum sholat subuh, bisa itu sholat fajar, bisa itu sholat qobliyah subuh, itu lebih baik dan lebih utama daripada dunia seisinya. Ya, ketika kita membaca hadis tersebut, oh berarti aku lek sholat subuh 2 rakaat sebelum sholat subuh, aku isok sugih, aku isok duweni opo-opo sing tak pengino. Boten ngonten artinya Bu. Artinya apa? Benjing-benjing Bapak Ibu, kula benjing, kula jenengan sedaya benjing-benjing ningali. Kula panjenengan sedaya benjing-benjing nggih meninggal insyaallah. Bukan insyaallah pasti meninggal. Pasti kita semua benjing dikumpulkan di padang mahsyar mempertanggungjawabkan amal kita. Baik amal baik maupun amal buruk kita pasti dipertanggungjawabkan benjing. Insyaallah kula benjing sedaya semerap ten padang mahsyar benjing. 2 rakaat subuh yang kita lakukan sebelum sholat subuh itu lebih berat di timbangan amal kita daripada aktivitas dunia kita yang tidak ada nilainya ibadah. Dolen ngopi, ngapunten ndak ada. Kalau enggak diniati dengan ibadah, ndak ada nilainya Bapak Ibu. Dulinan, berkebun di rumah, kalau tidak diniati ibadah, tidak ada artinya. Bekerja, menghasilkan uang, diniati ibadah, mencari nafkah dumateng keluarga, berpahala iya. Tapi kalau aku kerja nggur syukur urip, syukur tanggung jawab kepala keluarga kerja, enggak diniati dengan nilai ibadah, maka itu zong, 0, dan lebih baik ibadah sholat fajar 2 rakaat sebelum fajar itu lebih bagus daripada aktivitas dunia kita yang tidak diniati ibadah. Kesimpulannya, monggo kula panjenengan sedaya dalam beraktivitas di dunia ini sembari diniati ibadah. Jangan sampai aktivitas kita di dunia itu hanya syukur urip ngoten pun ngoten. Misal ngapunten jenengan nyapu-nyapu griya, ngepel griya, diniati bismillah aku resik-resik griya ben rumahku bersih, ben rumahku suci, gawe ibadah ben nyaman, gawe ibadah ben tenang, ben gak kebledukan. Nggih ngoten niku angsal ganjaran. Jenengan griyane bersih juga mendapatkan pahala. Tapi kalau jenengan niat nyapu-nyapu mawon, omahku ben resik, enggak diniati ibadah yang lain. Nggih dapate apa? Nggih dapate cuma griya bersih mawon, pahala enggak. Podo-podo sapu-sapu nih lho Bu, satu orang nyapu-nyapu niate, omahku ben resik, ben gak kebedukan. Nggih dapate cuma bersih mawon griyane. Tapi kalau jenengan resik-resik griya bismillah, cek ibadahku tenang, cek ibadahku enggak kebledukan. Cek tamuku seneng ketika bertamu di rumah saya. Niku wis angsal griyane bersih, nggih angsal ganjaran saking Gusti Allah. Ngoten Bu caranya. Nah, kemudian yang terakhir ada cerita dari ulama salafus soleh. Zaman riyin Bapak Ibu, zaman saat nenek moyang kita, leluhur kita. Zaman menawi jenengan ningali film-film kolosal, film-film raja-raja ngoten niku kan tidak ditemukan hal-hal yang modern, sepeda motor gitu dereng wonten, HP gitu dereng wonten, mic nggih wonten boten wonten. Artinya godaan zaman dulu itu masih minim. Wong niku dhisik teman-teman, lek tiyang sakniki kan
gampang godho, Bu. Digodho tiyang saniki niku gampang godhone, Bu. Ningali HP niku godhone pun ngalor ngidul. Lah jaman riyin godaane niku mboten wonten. Orang-orang dulu kita, mbah-mbah kula panjenengan sedaya, godho niku minim. Sehingga menimbulkan karakter wonge niku temen-temen jaman riyin niku, godhone sakedhik soalnya. Nah, jaman riyin niku wonten seorang ten alas, seorang itu kerjane niku pados kayu ten alas. Nah, ketika seorang suami tersebut nyambut damel pados kajeng, pados kayu ten alas, lah kok koncone niku dugi ten griya. Koncone dugi ten griyane ditok-tok pintune. Assalamualaikum. Nggih mboten wonten jawaban wong sing gadang sing suamine iku pados kajeng ten alas. Sing jawab niku suami istrinya dari belakang. Waalaikumsalam niki sinten? Kula koncone rakyat jenengan. Ngapunten badhe panggihan rakyate jenengan wonten napa mboten? Oh bojoku iku ta. Lho niki ceritane istri yang tidak solihah, istri sing mangkelan, istri sing muring-muringan. Wonge jek ning alas. Wonge jek repot aja diganggu. Sampeyan napa mrene? Enak-enak wong kerja kok namu, gak ngerti wektu ta, gak ngerti tata krama ta, wayahe wong kerja kok namu. Wis ngaliyo Pak, ngaliyo. Wong bojoku jek ning alas. Iki ceritane istri sing mangkelan. Istri sing gak menjaga martabat suami. Niku naudzubillah tsumma naudzubillah. Istri mangkelan. Sampeyan napa mrene? Bojoku jek repot kerja. Wis gak usah namu, gak ngerti waktu wayahe wong kerja namu. Lho kula niku teman jauh suami jenengan Bu, pengen semerap kabar. Wis ngaliyo. Ngaliyo, aja namu mrene. Bojoku jek repot, aku yo jek tandang gawe omah iki. Sampeyan ganggu ae. Sing sampeyan golek jek repot ning alas. Tamune niku Bu. Wis sabar. Akhire nyusul ten alas. Nyusul ten alas. Lah kok dilalah ketemu koncone niku sing nyambut damel pados kajeng. Sambil membawa kayu di pundaknya. Lah kok sebelah niku wonten singa, Bu. Wonten singa beto ngewangi beto kajeng. Padahal singa niku nggih, sinten sing purun nyedek-nyedek lek mboten pawang sirkus nyedek singa niku. Sangat menakutkan yang memangsa salah satu hewan buas. Lah kok niki ngancani usung-usung kajeng, usung-usung kayu. Ya koncone sing ningali niku lho, gumun mawon. Kok iso sampean dadi pawang sirkus ta? Kok iso menjinakkan singa kok usung-usung kayu ngeten iki. Di akhirnya ngobrol biasa terus setelah hajatnya terselesaikan ngobrol-ngobrol kondur wangsul. Sambil gumun. Koncoku iku kok iso ya ngongkon singa usung-usung kayu. Nah, selebihnya tahun selanjutnya orang tersebut, tamune niku tersebut wangsul malih, balik malih. Tok. Assalamualaikum. Lah kok ada istri, tapi ini istri yang lain. Temannya tetap, tapi istrinya kadosi ganti. Pegatan Bapak Ibu, pegatan dengan istri yang lama mendapatkan istri yang baru. Tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinarak. Gumun, lho iki kok sumeh. Lho iki kok nyenengno istri yang baru ini. Monggo pinarak. Madosi sinten Bapak? Madosi rakyat jenengan. Oh pangapunten piyambakipun tasik ten alas pados kajeng. Monggo jenengan rantos mriki niki suguhane gorengan. Ngersakaken kopi napa teh Bapak? Ngentosi mriki mawon. Terenyuh hatinya, kalih gumun. Sing biyen kok ngene, sing saiki kok ngene, gumun. Sing biyen istrine kok jahat timen sampai aku diusir-usir. Saiki aku kok dipinarakno, kok disuguhi gorengan. Napa? Telo goreng, gedang goreng, tape goreng. Milih kopi ta teh dikongkon milih pisan. Oleh aku gak milih dikeki kabeh sak teh sak kopine, gumun. Ya wis lah, tak tengok-tengok mriki mawon ambek mangan gorengan kali kopi. Tengok-tengok kali angen-angen. Kok iso ya
biyen istrine jahat, aku diusir, gak oleh tengok-tengok, saiki aku kok di sumanggakno nang emperan disuguhi sing enak kali laya-laya kan perjalanan jauh. Nyambangi kanca ngeten Bu. Lah kok dugi rencange niku sing pados kayu, tapi mboten kalih singa. Diusungi piyambak ngeten iki. Diusungi piyambak kayu wageng. Gumun malih. Sik Mas, sampean dekek kayune. Tak tanggap sampean. Wis tanggap apa? Ceritane biyen niku sampean piye? Biyen sampean iso menjinakkan singa, sampean kongkon ngusung-ngusung kayu. Saiki kok sampean usung dhewe kayune. Ngeten lho ceritane, Mas. Biyen iku bojoku jahat. Bojoku iku mangkelan, muring-muringan, gak hormat blas neng aku. Tapi aku sabar. Berkah sabarku, Gusti Allah menjinakkan singa ini untuk membantu saya bekerja. Ya gara-gara aku sabar ngedepi bojo. Bojo lek biyen muring-muring, gak tak bales muring-muring, gak tak seneni balik gak. Ya aku mendel mawon aku ngrungokno. Aku cuma Gusti Allah bantu aku. Lah kemudian kula pegatan kali bojoku sing lawas. Saniki bojoku sing nyar. Piye kate sabar? Akhirnya aku gak butuh sabar. Bojoku ya wis nyenengno atiku. Sabarku tidak diuji. Akhirnya ya singone mulih. Singone gak gelem bantu aku. Artosipun pelajaran yang bisa diambil pagi ini adalah dalam berumah tangga, dalam mengarungi bahtera rumah tangga pasti ada riak-riak gelombang. Bisa juga riak-riak dalam laut itu riak kecil dan naudzubillah sampai menghadapi badai naudzubillah summa naudzubillah. Tapi bahwasanya riak dalam laut pasti ada. Kendala permasalahan sekecil apapun dalam rumah tangga pasti ada. Dan tips ataupun rumus dalam menghadapi permasalahan rumah tangga yang pertama adalah sabar, kemudian komunikasi yang baik dengan pasangan. Percuma sabar-sabar mawon tapi tidak merubah keadaan, itu nggih percuma. Yang pertama adalah sabar dulu menghadapi pasangan kita, entah itu istri maupun suami, sabar sembari komunikasi yang baik. Wallahu a'lam bishawab. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.